Чорапчата физкультура у нас пур институте олимпийской сылы сети илиахтик түміктеті. Ағанары сыл сағаланыты олимпиадаға путевка бар болықта ден сорук турбута. Үйінер сылға наукаға материально-техническая база улахан болғымты урулуға. Чорапчатағы физкультура у нас спорт институты гар күн бүгін 632 студион уэренер. Бұйыл 6 хайысқаға федеральный аккредитацияны ағыры сетестелер. Келер сылға не педагогический уэрхтәгіне аккредитация барихтақтыр. Там была мы беги нулакан, блигин беги наука кускуля лихпит, дети азио нюларен или нет на международной конференции готовит, хотя вещи какие готылах, бу конференция ведь сегодня нан беги Арктика университетом кота договор тюрьмы мет, он сеть арктических вузов кидывит, он у тогда нан Казахстан университетом кота бу ассоциация вузов, федеральных вузов кидывит. С этим нехуярка терьер салтан был институт Ига Республика Таг Олимпийские реалы белемнер училище, тренердер урдюка школалары этиенне спортивне белемнер нега регионнағы кейне арылдылар. Урдюка кластах спортсменлары наука кандидаттары магистранры итен тахарар кадрдыр белемнер урдюк уярка хата ахылында. Кейін егер алты көрінге әдетей бет спортсмендері білімнелер. Тағыға үлеләнері болырын бұйынан тәйін. Хен ағаяқ результат бар. Ол күдеттен тұстуын ұлақына, Нергінс керәмін ерігенге бастауыта болар. Чемпионат Европы барын күттіпті Латвия әрігіға. Оның атынды көрінгіне біте балы боксаға бұйыл. Екі ол бұтыме Дальны Востока бастанлар, Россия путевкаландар барын, Улахансбурга күттанлар, Оренбург барын күттан келеді. Ну, Чорапчатағы физкультура у нас спорт институтын музей мұннугар. Институт спортивный сети етін сорғотайыра, онна атын сударыстывалар бәліқтәбет бәліқтіре қаруылан тұралар. Онтан бұйылғы жылағы бір Улахан сети етінен Василий Егоров бұл институт магистрана, Василий Егоров олимпиада тиен боксал спыты болар. Кене ол кенеттен келен банна онны боксал спыт перчакатын бәліқтәбеті музей мұннук бір бастың Улахан экспонаты болан тұрар. Екіденші сәтті сылтын студенттер олардыр опсе және тұту бапыруға тұрар. Бағая қонуқтағы та Москваға сылджан саңа спорт министерінің анаммыт Павел Клопковы күтті көрсін кепсеттілер. Бұл министер күтті көрсіуге Чорапчы құсылдар істеменді институтын инники сүрбі ғылғыдылы хайдетін кепсетті бет, онны тұтулар бапыруыстарын кепсетті бет. Онна федеральный программаға бе 200 местілік обшыжытие, онна 100 местілік ослуой кидді, онны тағынан энергосентр, 100 миллионы энергосентр кидді. Онны тағынан келер сылларға уэрінер лабораторыны корпустарын кенгатер саналақтар, маны научны кейін арылылан төрет көріңлері мастардығытын қапсағайы остол оңылары науқа түнен ұрыттар уэрітір сұрып тұрар. Чорапчы института үрдік мастерысты балақ спортсменлері робол баққа спорт әйгетігер науқа чонайдырын итін тахарар бұланна құлалер. Али Кулесов, Сахат Ильвенте, Чорапчы.